Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Ya, terima kasih ya. Yang pertama, ketika terjadi pembunuhan hari ini, sehingga kita dihukum oleh hukum negara, negara yang berdaulat 15 thon. Apakah kita sudah selesai? Nyan apabila keluarga hana meu'ah, tanyoe hana selesai. Tapi keluarga meu'ah. Katakanlah dengan hukum 15 thon atau hukum seumeu udeb, keluarga ka ipeumeu'ah. Tapi tetap diat. Diat bunoe 100 boh unta tetap wajéb bayeue. Meunyoe keluarga ipeumeu'ah cit, glah cit. Bak nyan mandum-mandum kembali kepada keluarga yang ditinggalkan. Ya, keluarga ditinggalkan, nyan ipeumeu'ah tanyoe. Tapi meunyoe keluarga hana meu'ah, tetap geutanyoe terutang diat nyan. Oh, hana tabayeue inoe donya, teungoh uroe akhirat. Ya, uroe akhirat deungon teungku sekalian. Ya, maka Nabi neupeugah bak saboh hadis, neukheun bak sahabat, "Atadru manil muflisu min ummati?" Kheun Nabi, "Hai sahabat, apakah kamu mengenal orang-orang yang bangkrut dari umatku?" Qalu, sahabat menjawab, nyan, "Al-muflisu fina man la dirhama wa la mata'a." Orang yang bangkrut yang kami pahami orang-orang yang tidak punya uang dan tidak punya mata benda. Nyan jawaban sahabat. Lalu Nabi menjawab sendiri pertanyaannya, "Al-muflisu min ummati man ya'tiya bi zakatin wa sholatin wa siyamin wa zakatin wa ghairihi." Orang yang bangkrut daripada umatku, orang-orang yang datang nanti pada hari kiamat dengan solat, dengan seumayang paih geuh nyan, puasa, zakeuet, haji dan lain-lain lom, mandum bereh. Wa qad syatama hadza, dia pernah memaki seseorang. Wa qatala hadza, dia pernah membunuh seseorang. Wa safaka dama hadza, dia pernah menumpahkan darah seseorang. Wa daraba hadza, dia pernah memukul seseorang. Nanti pada hari kiamat, nyan, semua kebaikannya diserahkan kepada orang. Seumayang tanyoe geujok kepada ureuëng nyang tapoh. Zakeuet tanyoe geujok kepada ureuëng nyang tamaki. Haji tanyoe geujok kepada ureuëng nyang tazalimi dan sebagainya. Sehingga habéh kebaikan, Teungku. Habéh kebaikan tanyoe geujok kepada geuh nyan lom seb. Nyan geucok ubena keuburukan jih geujok kepada geutanyoe, Teungku. Ubena keuburukan ureuëng nyang tapoh, nyan geucok kepada geutanyoe, ubena kebaikan tanyoe geujok kepada jih. Ureuëng nyang keunong poh geujih meusapat kebaikan droe ngon kebaikan tanyoe, tanyoe nyang teumeupoh meusapat keuburukan tanyoe ngon keuburukan jih. Akhé jih putra kubaka. Ureuëng nyan tamong syeuruga, tanyoe tamong neuraka. Nyan keuh nyan kheun Nabi ureuëng nyang bangkrut, Teungku. Seumayang bereh, khusyuk, puasa bereh, khusyuk dan sebagainya. Teutapi na tamaki gob. Na tacok péng gob. Na taru darah gob. Nyan ureuëng bangkrut. Walau di donya nyoe ka selesai, tapi uroe kiamat gohlom glah ngon Allah. Nyang keudua, uroe nyoe kafé-kafé harbi lagée ureuëng-ureuëng Yahudi Zionis yang memerangi orang Palestina, sehingga mereka pun melawan dan mereka pun syahid. Jinoe pakriban perang ekonomi, perang macam-macam. Nyan talawan deungon perang ekonomi, bék tameubloe bak awaknyan, Teungku, tameubloe bak ata droe teuh. Geutanyoe pih jép kupi bak Cina, Teungku. Buka puasa bak Cina. Padahai awak droe na meukat mita lu han tabloe, Teungku. Bloe Honda bak Cina, toke Aceh na han tameubloe, Teungku. Tapeugah meuhai. Meuhai bacut jeuet keu seudeukah. Tahu nan? Ha? Meukat ija bak Cina, awak droe na, Teungku. Jadi, watée awaknyan iprang tanyoe ngon ekonomi, talawan deungon ekonomi. Bék beungéh teuh, bék tacok barang di ata awaknyan, Teungku. Tameubloe bak awak droe teuh. Tapeuudeb supermarket tanyoe, Teungku sekalian. Ka meunan? Oh, ilawan ngon politik ilawan. Tapiléh awak droe, bék tapiléh jih. Politik lawan ngon politik. Carông-carông that awaknyan tajak beuet tanyoe, tajak sikula tanyoe, bék tajak beuet pih ba, jak sikula pih ba. Jadi nyang na nyoe beungéh deuge nyang na, Teungku. Jak beuet beu, jak sikula beu, Mubloe tanyoe bubak awaknyan, han mubloe bak droe teupeugah meuhai. Meudeuré teuk. Man jeuet taprang ngon prang, han jeuet. Jadi ekonomi lawan dengan ekonomi, politik lawan dengan politik, budaya lawan dengan budaya, sosial lawan dengan sosial lainnya. Nyan ban talawan ureuëng nyan. Makasih.